End of the day, I got work. End of the day, I got work, yeah. I just been putting in too much. Yes, I got cool. I just been putting in too much. Yes, I got cool. I just put in too much. Small thing. Come o. Where that your woman wey dey find that time wey no gree gree for you? Omo, that girl show me pepper. Wetin go happen now? I wan call her come, make she come high. If she high finish, she drink drink don high, she go come dey stagger dey go house. Then I come carry am go house, I go. You understand now? Say make she come. Say money don arrive. Yeah, baby, you're welcome. You're welcome. Sister, welcome. Thank you. Bama! Bama, abeg, come, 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 come. Idiot! Bama, come here. Ah. No go out. So, abeg, ask her wetin she want. Baby, just tell him what you want, eh? Bros, abeg, you get half? Yes, I have it. Abeg, give me five bottles. Five bottles of half? Yeah, five bottles. Ay, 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 ay. African sounds going viral. You can find that shit on Tidal. Hey, baby, I believe you are high now. This one that you don finish the five bottle now, now. High ke. Mama, please, two more bottles o. Omo, I don high o. I don high o. What? Chai! Ayele o, Ibosi o. Ayé dorí kodò, kò yé ni mọ́. Ibo là ń